Dendi a cla a tuma lugaun a traco na Dakota e traha dorna da bata bisti ku panya fel color neon e da bata papi spagnol e a logra bai ku placa e algun articolo. Más o menos, después de 10 horas, de ave maínta central ta notificar, o ahora notificar con atraco lo mestre a tuma lugar, tan mingua, supermarket, na ronda, ta sina con la compra de con 12, cara tapa, nan lo mestre ting hans con tame bisti, Nando ta bisti den jeans blue, t-shirt neon, reflector, undi nang ta ti arma di candela na unda kun nang a presenta na i supermarket, na a pag espanyol, di lo ki na a bay kunele ta da un kaha di plaka, nos nosa e suma te pa woki, tame asesorio na i do celular. Deswe di nang na lo mester a hui, probablemente di un auto color blanco, glase ten direksyon pa bo. Un atraco ta un caso ku cuerpo policial ta tuma hopi na serio, y lo traha duro pa pone man ribe duo ku ta cometiendo e atraco nang aki. Di viaja patrulla llega, tame no sin RRT, tur e patrulla nang aribakaya wo kita mobilizando, pasina por llega na e auto e persona nang aki. No sa wako Janine di slachtoffer tambe te presente, se ta pa motivo ku cierto hendo nang a karin trauma o favor heritado. Sí, wak, hopi bien, mayoría bien, nos está stel en slachtoffer di viaja, pues el momento e persona portata sinti su mes ok, pero según que e ora nang ta pasa e nang, e nang ta kun sa mani bisa realiza kiko exactamente a pasa, e ora e sus e non da eta bia de non da por guia nan pues e momento persona ta bisa no amita bon per deses un rato ora es realiza ki ko tur e la pasa din ante e nan non da e ayuda di janin ta bia de des e signora di slakto fer habitante nan di barrio e ex dueño di supermarket a lamenta tipo di acto na asina ku ta tumando luga ronde nos isla no sta ta sinta mi ta sinta ku mi amiga di nanti na su cas anto e ora un rato despues e A senhora de tienda, a cor é sali para fora, grita com ela aí, atraco, atraco. Agora a nossa cor é bem, é tal de vista aqui com de panha, é cover de neon. Sim. Na tal de nem vestir, então, ela que, é tal vista assim, ela quer que tá trajador de almar, né, tá? Então, agora ela vista atraco, nossa cor é, a cor é bula de minha auto, cor é hora sali para ir, por favor, se nossa cara é, e outro, mas eu acabei outro a desaparecer. Você vai ter um para o cabelo aqui, alto, no, nada, nada. Nada. Esse maio só uma ripara. Que senhora está sentindo? Que senhora está de barrio aqui mesmo? Senhora está vindo aqui e well, aqui? A tienda aqui está outra de minha mama, de minha maior. O supermarket Kang sí. Ming Hua, supermarket está outra de senhora sua mama? Sim. Sí. Então... Se é toque então tem que emocionar com a cor que com mestre a passar a senhora agora aqui. E que o senhor mestre está aí e acha que tem tanto atraco está passando na rua hoje em dia? Well, hope é. Mestre já se algo com esse saco, não? Senhora, te quiere con el señor su familia, no me ofende, no te den, pa' cual lo queda con un trauma pa' algo así, no? Seguro. Pa' e arrubiano, amita farbo coat.